Halo, tes satu dua, dua, tes. Ulun berdirilah, mohon maaf. Nggih, kena munnya ulun uyuh, pian berdiri, ulun duduk. Behurup. Ya kah? Duduk dul. Mahaur aja nih. Ayo. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Amma ba'du. Sadatina al-Alawiyyin, para habaib, para syaraib duriatnya Rasulullah, wabil khusus Al-Habib Abdul Qadir bin Saleh Al-Haddar, Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, ulun sorang, dan para guru-guru agama, para ustad, para kiai, wabil khusus guru nih, guru jua kah? Lain kah? Oh, bapak duduk sini. Jangan tatawa tampar nih. Melulu ban pasar nih. Ya kan? Guru. Ini guru jua kah? Lain. Bapak jua duduk sini nih. Karena dia bisi guru ke kampung nih. Ya. Dan guru-guru yang lainnya, ulun kada kawa menyebutkan ngaran pian karena ulun kada diundang waktu pian tasmiah. Dasar jua. Dan para pejabat pemerintah, Bapak Bupati dan wakilnya yang ada di rumahnya masing-masing, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Ketua Pasar, Pasar napa nih? Pasar Tungging. Ya kan? Hah? Pasar Danau Mari. Ya kah? Pari-pari. Ketua pasarnya kadada jua. Paling di luar menjaga nasi. Nya ada lebihan dibawa sidin bulik. Begawiannya mulai bahari kaitu dah. Ya kan? Tapi itu pasar wadah ulun kaitu di Banjarbaru tuh, Martapura. Mun di sini insyaallah ya kurang lebih lah. Bapak dan Bapak RT munnya ada jua, nya ada harapan ada jua, mana ada pasar ada RT-nya. Ya kan? Hadirin wal hadirat, pada pedagang pasar Tungging. Ya. Danau Mari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Untuk kesekian kalinya Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di tempat yang baik ini. Heh, duduk, heh, duduk. Duduk. Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di tempat yang baik ini, di hari yang baik, di bulan yang baik, di penghujung daripada bulan Rajab, ya kah? Yang sebentar lagi akan meninggalkan kita, bermuajahah kita duduk di tempat yang mulia ini, tatap muka satu dengan yang lain, walaupun ulun lihati muha-muha pian berataan kadada nang samanya. Tapi mun sama kaya apa? Tapi dengan satu tujuan. Apa tujuannya? Mentakzimkan peringatan daripada Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra tu napa garang, Bib? Isra itu perjalanan. Dari mana, Bib? Dari Masjidil Haram yang ada di Mekah ke Masjidil Aqsa. Di mana, Bib? Pulau Pisau. Lain, bahapal nih. Mana ada Masjidil Aqsa di Pulang Pisau? Ya kan? Kada ada. Jauh. Ya kah? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu jauh. Mun naik pesawat itu kira-kira 10 jam. Amun dari Mekah, ya kah, naik pesawat kira-kira ke Madinah, mun dari Jakarta ke sana ke Masjidil Haram itu ke Masjidil Aqsa itu 10 jam. Amunnya dari Masjidil Aqsa, terbalik. Amunnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu 2 jam kurang lebih, parak. Itu munnya naik pesawat. Munnya naik ojek, 3 hari 3 malam hanyar sampai. Ojeknya kada bisi ampihan. Mati tengah jalan mulai lagi. Ya kan? Mun naik becak, insya Allah paling sebulan hanyar sampai. Tu mun naik becak. Amunnya bakunyung di sungai, ini kan pasarnya pinggir sungai nih. Ya kan? Amunnya bakunyung, insya Allah mungkin sekitar 10 bulan hanyar sampai. Itu dilarutakan. Ya kan? Kada bakunyung. Ha, artinya apa? Perjalanan yang sangat istimewa. Makanya dinamakan Isra. Mi'raj itu perjalanan dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha sampai akhirnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tujuannya menghadap kepada Allah? Yaitu diturunkannya perintah salat yang 50 waktu jadi lima waktu berkat perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Habis dah. Sudah sampai dah. Napa lagi kisahnya? Ya kan? Nah, perjalanan yang sangat istimewa perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita manusia hidup terima beres. Eh, bujuran, yang nganga-nganga berataan nih. Terima beres ini pun banyak nang kada sholat. Sudah terima beres nih. Sudah tahu nyamannya aja dah. Ya kah? Kada berjuang kaya Nabi, kada. Terima beres, disuruh Allah aja. Eh, sholat jar Nabi. Wa ma atakumur rasul fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang diajarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, umpati. Yang disuruh tinggalkan, jauhi. Itu aja Allah menyuruh. Artinya apa? Disuruh sholat. Kalau sudah sampai waktunya sholat, sholat, sembahyang. Apa nang ngalih? Kita ni kan terima beres saja. Terima beres. Cuma kadang-kadang tu, Bang, dah sifatnya napa, Bib? Al-koleru. Bajualan bahimat. Ada yang bajualan HP, ada nang bajualan penjerekenan, ada ini toko Ayub, ponsel, menawarkan partai. Ya kah? Ulun baik terus terang aja lawan pian lah. Ulun ni paling kada katuju lawan partai-partai ni, paling kada katuju ulun baik. Bujuran, ulun mulai dahali, mulai bahari dah. Urusan partai ni paling kada katuju dah. Yang nyaman tu napa, Bib? Eceran. Mun partai kada nyaman. Yang nyaman tu napa? Eceran. Napa cengang? Bakalahian kah? Bapak. Hah? Hah? Tak. Bajualan bahimat. Ya Allah, mendengar bunyi bang. Masih aja lagi bajualan. Kaya apa nak berkah hidup? Bujur kada kah? Apanya? Ya itu, Bang. Allah menyuruh sholat. Jangan pernah ditinggal tuh sholat tuh. Bausaha masih aja lagi berjualan. Coba lihat di Mekah Madinah tuh. Kenapa jadi berkah? Sholat kada pernah ditinggal. Berjamaah pulang kada pernah ditinggal. Munnya ada orang batukar, ya kan, di toko, pas bang, diusir buhannya pian. Ayah haji, roh, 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 sholli awal. Paham lah? Darapan. Aja roh, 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 sholli awal, sholli awal aja. Han, pergi, pergi sana, pergi sana, pergi di sini. Sholat dulu, sholat dulu di sini. Han, tuh, iya nang berkah. Coba di pasar kaya ini kaya itu. Bah, darapan. Anu, BP ulun, BP dah, kalau kolihan duit, BP jarang wahini, BP ulun bajualan wahini, BP toko nang tutup semingguan wahini, kada kolihan duit ulun, BP laki ulun munjun ja gawian, BP kada kolihan duit ulun, kaya apa nang kaya ini, BP mahan. Kaya BP ulun laki, BP kena sariki ulun, BP laki ulun, anak ulun lima, BP sudah kaya ini ja gawian ulun, hang kada ada. Al-Fatihah. Bapak. Aling memamai. Bang, tutup sehari aja, Bang, sewaan pulang BP ini, berapa wini, BP melarang banar wini, 25 juta, BP 30 juta wini, habis BP ulun mencari kesan sewaan aja, kesan orang aja wini, BP han. Bapak, buan mana, Bib? Buan pasar. Danau Mari. Ya kalau? Hah? Bujur ja kalo? Nah, iya tuh. Bapak. Han, tuh. Kalau sudah sholat koler, yang lain, bah, koler jua. Ya kan? Tapi kita suruh mencari urusan dunia, hakun ja. Bah, jam berapa kah pian? Sungsung sudah ke toko. Ya, apalagi nang berjualan sayur nih. Ya kah? Subuh sudah ke toko. Jam 2 malam sudah ke pasar. Setengah 2 ke pasar. Setengah 3 ke pasar. Sembahyang subuh kada. Ah. Ban mana, Bib? Ban pasar, Betungging. Pasar Tungging. Danau Mari, Kapuas, Kalimantan Selatan, Indonesia. Terserah ulun deh, ya kan? Bapang, bajualan yang dicari rezekinya Allah, kada salah kada. Silahkan pian nak bausaha napa kah, silahkan ja. Nak bajual jinet kah? Bapang, bapang, silahkan aja. Tapi ingat, kalau sudah sampai waktunya sholat, jangan ditinggal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mululu nih. Urang suara kada baik nih, nih mentawakannya. Bapang. Mendengar bunyi bang, ayo tutup. Itu ciri-ciri orang mukmin tuh kayak itu tuh. Ya kah? Mendengar bang, mendengar bunyi adzan, tutup toko. Napa, Bib? Ingat lawan Tuhan. Han, ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Han, makanya ciri-ciri orang mukmin itu yang pertama tuh, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Mendengar nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, hatinya ini begatar. Kenapa, Bib? Kada wani lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya inya sembahyang, makanya inya sholat, kada pernah ditinggalakan. Kada ada alasan usaha sholat tuh. Apapun kita handak usaha napa kah, handak sugih, handak napa, amunnya sholat kita tinggal, kada ada harapan kita berkah bausaha, Pak. Ingatlah kan, ada bujuran. Ulun pang, Bib, bisi kawan, Bib. Kada pernah sembahyang. Tapi, Bib, duitnya banyak. Eh, baluman lagi, balum, balum. Hati-hati, Allah ni setumat dia handak balikan telapak tangan napa. Ya kah? Artinya, Bib, ya kah? Nang sugih bisa jadi miskin, kawa. Kalau Allah hendak, napa nang kada? Kawa. Nang miskin bisa jadi orang sugih, kawa. Hah? Berapa banyak orang yang berduit, yang duitnya banyak, nukar napa aja kawa, sementara kebahagiaannya di dunia aja, tapi di akhirat inya susah. Banyak nang kaya itu. Siapa, Bib? Orang yang engken, orang yang beteh. Hah? Duitnya banyak, sugih. Tokonya di mana-mana. Dimintai sumbangan Isra Mi'raj 5.000. Handak masuk surga. Adalah surga 5.000? Kada ada. Mana ada surga 5.000? Kada ada. Bajualan kolehan sedikit bemamai, banyak kada sing bunyian. Ulun tahu aja, Pak, dah, kalau tadi kisahkan gin. Ulun dulu bejualan jua. Ah, Kak. Ya, Kak, bujur kada? Bujur kada? Ah, Kak. Sedikit kolehan bemamai, banyak beranai. Eh, itu kita sudah kaya itu tuh. Coba munnya pian bejualan kada payu. Bah, kawannya gin dikiau. Han. Aci anu, Nor, aci Nor, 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 lakasi Nor, aku Nor eh. Aku Nor eh, sehari sudah Nor eh, han, kalau kolehan Nor eh, duit kaya ini kaya apa aku Nor, han, Nor eh. Han, maka Nor eh, bulik nah, aku kena bayar utang kreditan pulang Nor eh, banyak kena kaya apa aku Nor, han, Nor eh. Kena enak, munnya Nor, munnya kada kolehan aku minjam lawan ikam Nor lah, jar. Ha, ada. Malu. Coba ke jua bejualan rame. Aro beranai. Kaya apa pasar? Ya, alhamdulillah pang dah ini, jar. Han, padahal banyak kolehan tu. Inilah kerugiannya manusia. Kenapa, Bib? Kada pernah bersyukur atas rezeki, nikmat yang Allah berikan lawan kita. Kalau pian bersyukur kepada Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau pian bersyukur kepada Allah, maka Allah akan tambah nikmat buat dirimu. Tapi sebaliknya, kalau pian kufur terhadap nikmat pemberian Allah, siksanya Allah tu amat pedih. Makanya jar ulun tadi napa? Banyak orang yang bahagia di dunia tapi susah di akhirat. Banyak orang yang susah di dunia tapi bahagia di akhirat. Siapa, Bib? Orang yang meumpati Allah, orang yang meumpati Rasulullah, hidupnya untuk Allah, hidupnya untuk Rasulullah. Inya kada mikirkan urusan dunia. Bukan berarti Allah melarang kita handak sugih. Kada. Umat Nabi ni harus sugih berataan. Bapak? Ya, tu Nabi Sulaiman tu sugih. Ulun menakoni bener eh. Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman panas bener pasarnya nih. Ya. Habis paluhan jimus. Nabi Sulaiman tu sugih. Heh. Coba pang, jaka dibongkar pasar nih. Padahanan bupati, bongkar pasarnya tuh, bagus sih baikin ini tuh. Duitnya aja. Wakil bupati tuh, padahi. Babaik. Ya kah? Nabi Sulaiman tuh sugih, kaya raya, duitnya banyak. Pandudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Nang miskin, badulu masuk surga. Han. Makanya ulun doakan bubuhan pasar berataan ni, mudahan miskin berataan. Ya kada tahu eh. Babang. Dewasa pina koler baibadah, pina koler panyedekah. Tapi nang banyak rezekinya, tapi nang ditambah rezekinya, usahanya biar lancar, kayapa tapi engken, kayapa tapi kada pernah mensyukuri nikmatnya Allah, kayapa? Han. Ya kah? Orang bersyukur kepada Allah itu, ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Bersyukur kepada Allah, hakikatnya kita ini manusia mensyukuri dirinya sendiri. Ya kah? Kolehan kah? Duit bausaha kada kolehan, alhamdulillah. Mungkin besok ada lagi kita rezeki datang. Kaya itu. Kah orang bujung bejualan, dengarakan, bujung banyak bejualan, orang sekali aja datang ke wadah pian. Bujur. Tapi munnya pian sedikit bujung, orang rancak datang ke wadah pian, itu ngarannya berkah. Biar sedikit, orang rancak datang ke wadah pian. Amunnya banyak bujung bejualan, beh, jangan harap pian datangi orang lagi. Han, tuh orang tuh, tuh leti pian toko Juleha tuh. Juleha tuh orangnya larang banar bejualan, aku dilaranginya bejualan, padahal aku patut tetanggaku itu, nuh, aku ya masih dilarangi. Jangan pian, Habib ni nah rancak dibunguli orang. Nan bausaha bunguli orang, Habib ni jadi bunguli orang. Apalagi nang kada Habib ni nih. Mungkin ya, Bapak. Han. Bajualan ulun BP menjualakan, menjuali pian aja BP ini, BP gamis juali pian aja ulun berapa? 250 BP, ulun bejualan orang 225 nya. Bungul banar. Nah, ngaran ulun kada tahu ya bayari jua eh. Ulun berapa kali baik itu bejualan. Han, orang apa tuh? Han, akrab banar lagi. Bejualan usaha nukar seperempat mobil tuh. Berapa harganya ulun? Ini BP ulun menjuali pian BP. Iya nih 350 ribu BP menjuali pian, ulun jual orang empat setengah BP. Iya kak, enggak aja. Sudah, bayar ya. Esok harinya bejalanan ulun. Ulun kelan kawan. Ya kah? Bejalanan kawan. Pas bejalanan ada orang nang bejual nang kaya itu, sama kaya nang ulun tukar semalam. Kada patuh, kada tahu. Kada patuh. Sama persis nang kaya ulun tukar nang tiga setengah tadi. Ulun takon nih, gagawaian nih. Ulun takon nih, berapa harganya nih? Ini anu apa aja? Tangah 200 jar. Hah? Tangah 200. Semalam nukar tiga setengah. 200 ribu bujung, bungul banar mati ulun nih. Aduh. Han, bunguli urang. Habib lagi yang dibunguli. Apalagi muhang kaya pian ini. Nah, kira-kira bagus kada kaya itu? Kira-kira munnya membunguli orang, bejualan, beusaha bagus kada? Kada, kada ada berkah-berkahan tuh, kada ada. Sama sekali kada ada keberkahan. Coba aja lihat pian. Coba lihat ja, ketika kita banyak bisi duit, ya kah? Ketika kita duit banyak bisi, bawa aja bulik pian. Duit tu baik kada tahu ke mana bukahnya, kada tahu. Padahal kolehan banyak duit nih. Itu ngarannya kada berkah. Tapi munnya berkah, biar sedikit bisi duit, masya Allah, rasa himung, rasa senang bausaha, bajualan. Bujur, bujur, bujur. Ya, orang baik pernah minta banyu ke wadah ulun, minta banyu, handak bajual tanah. Bib, ulun Bib eh, doakan Bib lah, ulun handak bajual tanah Bib. Munnya payu Bib eh tanahnya, munnya payu tanahnya Bib eh, ulun barii Bib eh pian. Berapa handak bajual? Ulun Bib eh handak bajual 3 miliar Bib eh. 3 miliar. Hah? Ya ulun. Berapa? 3 miliar. 3 M, Pak. Kada kegampangan nih. 3 miliar nih mun ditukar dengan keropok, pasar nih hibak keropok ya. Bujuran. 3 miliar. Ya kah? Ulun bae mendengar 3 miliar behimat mendoakan banyu. Banyak duitnya. Munnya payu Bib, di 10 persen Bib eh, ulun unjuki lawan pian, ulun beri pian 10 persen. Nah, ulun berjanji hari ini Bib eh, nah. 10 persen. Munnya 3 miliar berapa? 300 juta bae. Haro bejual mobil tuh pang, ulun beganti mobil. Haro nukar Alfamart. Alphard. Bahapal nih. Alfamart jar. Ya kan? Maaf salah. Lain Alfamart, Alphard. Ya kan? Baganti tu pang ulun 300 juta. Bukan itu aja Bib, kada nintu aja pang Bib. Kena munnya payu Bib tanahnya tu. Bah, ulun bawai pian ke mana pian handak. Ke Turki, Mesir, Uzbekistan, Maroko, Hadramut, ke mana aja ulun bawa pian Bib. Siap kah? Ya, siap. Maginnya hati ulun yakin bae. Kada kena kesah lagi, setengah jam ulun mudahan banyunya. Orang di rumah taguring-guring mahadangi. Nah, kaya ulun tadi taguring. Bapak, taguring-guring mahadangi, biar dah setengah jam. Jakanya beri 5.000 kada ulun tiup banar eh. Bib, anu Bib, doakan Bib, mudahan ulun sambat Bib, mudahan ulun sambat dunia akhirat, mudahan Bib, anak ulun, mudahan Bib, ulun payu bujur, mudahan Bib, anak ulun pintar, mudahan Bib, anu, mudahan, wah, jalan dah sana dah. Mangalihi banar aja. Memberi 5.000, ya anak kada kabul doanya tuh. Kadikitan membari, coba jaka banyak membari, insya Allah kabul. Tapi ini kisah aja pala, tapi bujuran. Babang, ya, ulun tiup ai setengah jam, Bu, ulun meniup. Pas setengah jam ulun ampih, orang kata guring. Dah, tuntung ulun bangun, eh, bapak, bapak, bangun, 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 ulun. Ya, ulun tiup banyunya, fuh, tuntung hanyar. Nih, nih, jar ulun, pian sirami ke tokonya lah, jar ulun. Sirami ke tanahnya handak dijual tu nah. Sirami mudahan payu. Amin, Bib, amin, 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 amin. Dah, ya ulun yakin hati nih, padahal ulun ini kada pengabulan bae. Ya nggih bae, bujuran kada paham ulun, bingung jua kadang-kadang. Padahal ulun sama aja kaya pian, sembahyang zuhur empat rakaat. Sini zuhur berapa rakaat? Oh, sama aja kah? Bapak. Ya kah? Sama, cuma kada pengabulan. Ada orang minta banyu ke wadah ulun, Bu ai, Pak ai, garing. Pian tahulah ulun doakan 2 hari ja mati. Nini. Rupanya yakin kalau pinanya. Ulun tiupakan banyu, buh, ini siramkan ke tanahnya pian yang hendak dijual. Sirami mukanya aja lah, biar orang ketuju melihat tanah pian. Nggih, siap, Bib. Subhanallah. Kada sampai sebulan ulun mendengar kabar, Bib, pian tahulah orang yang pian beri banyu semalam payu, Bib, tanahnya. Iya kah? Kenapa pian tahu? Itu tetangga ulun, Bib. Iya kah? Berapa payu? 3 miliar 200 juta, Bib. Hah? 3 M 200 juta. Alhamdulillah, Pak Ibu. Yang berjanji lawan ulun sampai wahini kada sing jungulan lagi. Bungul banar ulun ini. Habib dibunguli. Ya, nasib memangnya ulun lagi diampih jadi Habib dengan ini. Dibunguli orang tarus. Bah, nukar durian mintu jua patuh banar urang. Nukar tiga biji 75, tiga biji 125, bayari buka ke rumah, buruk berataan. Kaya ini kayapa ulun ini nih, kada paham jua ulun, bingung ini nih. Handak kayapa supaya berkah, Bib? Nah, berusaha cari yang halal. Ya kah? Pian munnya berusaha cari yang haram, ngalih, mendustai orang, barang lawas padahalnya hanyar. Ada jua nang itu berusaha berjualan. Nah, di mana, Bib? Di pasar. Pasar mana, Bib? Danau Mare. Salasun la tustajab da'watukum. Tiga hal, tiga perkara ketika kita minta berdoa kepada Allah, doa kita kada dikabulkan Allah. Yang pertama napa, Bib? Akilul haram. Orang yang ketuju suka makan makanan haram. Uram. Ya kan? Paham usaha nggak itu, bubuli orang. Oh, ini barangnya bagus, ini barangnya bagus. Ini kada betah lagi lawan ikam aja. Aku jalan nah, bagus barangnya betah lagi nih ikam. Nah, ternyata apa? Barangnya expired, lawas sudah. Sudah kada kawa dipakai, masih aja dijual kaya itu. Hi, bermana, Bib? Pasar Danau Mare. Ya kan? Biar ja, Pak, bujung sedikit, kada apa-apa. Ya kan? Han, kada mungkin ja yang merugi tarus berusaha tuh, kada mungkin ja. Ya kada ada geser itu, pasti pada banyak bujung pada ruginya. Bujur lah? Bujur kada? Jujur aja sudah terus terang nah. Bujur kada? Pasti pian banyak bujung daripada pian ruginya. Bujur lah? Itu ya sudah emang usaha kada kawa. Kawan ulun tuh di Martapura ngarannya Haji Untung. Bejualan rugi tarus. Kada kawa. Han, hidup ni kada kawa jar tangguh. Kada kawa. Han. Ada kawan misi ngarannya Ribut. Kada suah bakalahian. Yang ngaran Saiful hari-hari bakalahian. Han, ngarannya Ribut bedulu sudah. Kada pernah bakalahian. Makanya biar munnya handak kada ribut, ngarani kacau. Ya. Ada orang ke rumah ulun minta banyu. Be, minta banyu, doakan bebe ulun. Mudahan bebe ulun bisi anak. Kenapa gerang? 10 tahun bebe ulun kawin dah, kada bisi anak. Eh, kada kawa jar ulun, baluman lagi jar ulun. Insyaallah kena mudahan. Padahal bebe ulun lawan laki ulun nih saling cinta mencintai. Saling cinta mencintai. Ulun lawan laki ulun nih saling cinta mencintai. Nah, ya toh. Saling sayang menyayangi. Ya. Ulun bebe munnya naik beca, bebe lawan bini ulun, ulun padahi lawan laki ulun, ulun padahi bebe lawan laki ulun, yang I love you selawasan jar. Dunia yang rasa milik kita berdua jar. Sarik tukang beca. Unda diapai jar tukang beca. Inya batiga lah tukang beca. Inya bapadah dunia rasa milik kita berdua. Sarik tukang beca. Pas dibalik sidin. Haru tahu rasa. Nah, toh. Han, 10 tahun baik gue kawin. Han, ya kan? Kada bisi anak. Padahal tuh rukun, bagus rumah tangganya. Han, nang bakalahi hari-hari, nang bacakut hari-hari, bamamai hari-hari, saban tahun beranak. Nah, kada kawa jua ditangguh. Ah, dah, iyalah. Ah, makanya napa be, bausaha cari duit yang halal. Jangan katuju makan makanan nang haram. Ya kah? Kada boleh. Itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah melarang, Rasulullah melaknat orang-orang yang memakan makanan haram. Kada boleh. Ya, mana apalagi yang dimakani anak bini, bausaha. Makannya di hasil nang kada baik, kada boleh nang kaya itu baik. Pian bisi duit 1 M, 1000 ada duit nang kada baik, taumpat berataan. Paham lah? Paham kada? Ada bisi duit 1 M, 1000 ada duit nang kada baik, taumpat berataan. Han, paham kada? Pian diberi orang duit 20 juta lawan 10 juta, yang mana diambil? Pian diberi orang duit 20 juta lawan 10 juta, yang diambil yang mana? Keseberataan. Ini kada tahu di duit jua nih. Urusan duit tuh ambil berataan. Ya kah? Itulah nikmatnya ketika kita napa be, berusaha untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-apa karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyaman tuh. Ya, tapi munnya apa-apa bukan karena Allah, oh, kada kawa dah. Ada kisah guru. Guru ni bisi santri dua ikung. Nang dua ikung ni santrinya guru. Nang santrinya guru dua ikung ni, gurunya santri, kaya apa tuh leh? Tabuntal nah. Ada guru bisi santri dua ikung. Nah, kaya ini sudah gin. Baja ngalih. Biar pian paham. Ulun tahu aja pian kada nang pahamnya berataan. Ada guru bisi santri dua ikung. Nang dua ikung ni santrinya guru. Katakanlah ngarannya siapa, Bib? Ali lawan Umar. Lihati muha ulun ja. Katakanlah ngarannya Ali lawan Umar. Si Ali ni bisi kabun singkong bin gumbili alias jawau. Jawau, gumbili. Ya kah? Ujar bahasa Jawa tu telo. Ono kebuni telo. Iki akeh wong Jawa nih tah? Ono wong Jawa nih tah? Ora ono tah? Madura ada kah? Madura ada? Bada, ring Madura bada ya? Hah? Ya kah? Si Ali ni bisi kabun singkong bin gumbili alias jawau. Sungsung si Ali ni tulak ke kabun. Apa tujuannya? Memanen gumbili. Si Ali nih. Setelah dipanen itu gumbili, si Ali ni ingat lawan guru. Eh, tabarukan eh, handak maunjuki guru nah. Ya kah, gasan bahadiah lawan sidin nah. Gumbili. Ya kah? Ringkas cerita, dibawa gumbili itu kepada guru. Ketok pintu, tok, tok, tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Eh, ikam kali? Inggih, guru. Guru, ulun nak bahadiah guru ai lawan pian. Gumbili guru ai nih. Hanyar ulun tadi mautiki guru ai. Iya kah? Alhamdulillah. Makasih banyak Li lah. Inggih. Diambilnya tu gumbili, dibawa ke dalam. Bapender si guru ni lawan bininya. Oh, bini ko. Siapa nyahuti? Mahapal nih. Oh, ini kisah nih, kisah, kisah jadi sahuti. Oh, bini ko. Nah, ya pulang. Ngalih mana kaya ini nih. Ali sampai tengah jalan terdapat lawan Umar. Ditegor lawan Umar. "Li, dari mana ikam?" "Dari rumah guru." "Eh, kambing tu pang dibari guru." Kenapa jadi diberi guru kambing? Ulun membawakan sidin gumbili, dijulungi sidin kambing. Lalu si Umar bapikir, si Umar bapikir, Ali datang ke wadah guru membawa gumbili. Gumbili ini murah, 2000, 3000 sekilo. Hah? Ya kah? 2000, 3000 sekilo. Buliknya diberi guru kambing. Kaya apa kalau ulun tukarakan guru ini durian? Jangan-jangan ulun bisa diunjuki sidin sapi kena nih. Kenapa? Durian larang, gumbili murah. Membawa gumbili aja bulik dapat kambing, apalagi ditukarkan durian guru. Untung-untung ulun bisa ditukarkan, bisa diberiakan sidin sapi sekolah ini aja. Nah, bulik si Ali, si Umar tulak ke pasar. Apa tujuannya? Nukar durian nang ganal-ganal, nang bagus-bagus, nang tuh sigar-sigar, ditukar lawan si Umar, memberi hadiah lawan guru. Ya kah? Supaya dapat sapi. Wah, tulak ke wadah guru. Ya kah, baistilah, ketok pintu rumah guru. Tok, tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibukakan pintu lawan guru. Eh, ikam Kamar? Inggih, guru. Lawan siapa, Kamar? Sorangan, guru ai. Ulun, guru ai, handak memberi hadiah lawan pian, guru ai. Nih, durian, guru ai, ganal-ganal. Ikhlas, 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 guru ai. Jar Umar, sapi, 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 sapi. Ya kan? Ikhlas, guru, ikhlas, ikhlas, nyaman, guru ai, durian kada betaha lagi pian, guru ai. Diambilnya lawan guru, dibawa ke dalam, bapender pulang lawan bininya si guru tadi. Ya kah? Oh, biniku. Ya kan? Oh, biniku. Ini babanyak bisi bini. Ya, ini si Umar datang, Umar nah, membawa durian. Harat pada si Ali tadi. Han, bawa gumbili Ali. Han, si Umar datang badurian. Durian lah larang, bagus-bagus pinanya duriannya nih pulang. Han, kayapa kalau Umar nih kita unjuki ja hadiah? Ya, ya, ha. Kada apa-apa, biar ja. Lalu jar guru, napa pulang diunjuki, kada bisi napa-napa lagi, dah habis. Ya kah? Kambing sudah diunjuk sudah lawan si Ali tadi. Han, lalu jar bininya, kaini ja sudah. Kayapa kalau gumbili ini nah? Gumbili berian Ali ini nah, kita unjuk ja lawan Umar dah. Daripada inya bulik tangan kosong, kasian. Diambilnya itu, ya kah, gumbili tadi, dianjurnya ke wadah Umar. Umar begeretek hati ini, jangan-jangan gumbili nang dikisahkan Ali semalam nih, sama aja. Nah, tuh. Ya, orang karena Allah lawan kada karena Allah lain. Ali ikhlas karena Allah, datang kepada guru membawa gumbili, buliknya yang dibawa kambing. Si Umar karena kada ikhlas, bukan karena Allah, datang kepada guru membawa durian, buliknya yang dibawa gumbilinya Ali. Ma kana lillahi yaqin wa ma kana li ghairillah yanhadim. Sesuatu kalau karena Allah, maka jalannya akan mulus, nyaman, kadada hambatan. Jalannya kada rusak, kada kaya bubur kacang hijau, kaya ini nah, rusak. Ya kah? Tapi kalau sesuatu karena Allah, maka jalannya akan nyaman. Artinya napa, Bib? Bausaha amunnya karena Allah, ibadah karena Allah, baamal karena Allah, basedekah karena Allah, salat pun karena Allah, insya Allah kita selamat dunia akhirat. Salat karena Allah, baibadah karena Allah, nyaman. Bazikir karena Allah. Ya kah? Coba orang seorang soleh tuh gawiannya zikir aja. Bujuran. Lisanuhu ratban bidzikrillah. Lisannya basah karena banyak zikir kepada Allah. Makanya kenapa, Bu, mun di pasar baik ya. Ya, kada ada orang batukar, bausaha. Ya kah? Tasbih jangan pernah lepas di tangan, baca Al-Quran diandak di toko. Nya kada ada orang berjualan, bausaha mengaji di toko. Ya Allah, nyamannya nah. Apalagi tasbih di tangan diandak nah. Ini tasbih ngarannya, Pak, Bu. Amunnya 33, ini tasbih. Lalu 99, itu tasbih ngarannya. Tapi munnya 38, itu lain tasbih, kaleker. Baca tasbih. Baca tasbih nah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Melihat bebinian bungas, umailah, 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 umailah. Ulun kada menyuruh, madahi ja. Tuh di Hadramut, di Hadramut, di Tarim. Pernah ke Tarim kah? Mudahan tulakan berataan. Nah, kena habis hari raya, munnya handak umpat ulun ke Tarim, ke Hadramut, 45 juta 22 hari. Ke Mesir, Hadramut umroh 22 hari, 45 juta. Tarim, Hadramut. Ulun bae, mohon maaf, ulun lawas bae di Tarim dah. Kada begayaan, Bang lah. Ya kah? Lawas ulun Tarim bae, 17 tahun alhamdulillah ulun di Tarim. Tanjung Rema. Bahapal nih. Di Tarim di Hadramut itu, di Tarim di Hadramut, manya bajualan, payu kah, kada payu kah, yang dibaca kitab Al-Quran. Hari-hari sampai wahini pian manya tulak ke Tarim Hadramut itu, itu Hadramut tu kota terisolasi, Pak. Ya kah? Tapi kenapa, Bib? Kota 1000 wali, keberkahannya luar biasa. Ya, kada kaya kita sini bausaha. Ya kah? Kolehan kah, kada kolehan kah? Boleh. Ada orang, kada orang, kadang-kadang buka, nah, mengaji, yang dibaca kitab, yang dibaca Al-Quran, istighfar, selawat, masya Allah, dupa di toko hari-hari, nah, dicucul. Tolong dupa lah. Yang baasap tuh, tu dupa ngarannya. Munnya kurang kencang asapnya, rumah pian cucul. Banyak lagi asapnya. Bapak. Ada. Ya kan, kaya apa kada berkah orang nang kaya itu? Han. Hidup ni cari berkah, rumah tangga berkah, rezeki berkah, hidup berkah, pasar berkah, kampung berkah. Itu nang dicari. Jangan sampai kada berkah. Ya kan? Tapi munnya kita makan makanan yang haram, naudzubillah min dzalik. Han, kadada lagi keberkahan kita hidup. Itu yang pertama. Ya kan? Yang kedua, yang menyebabkan doa tidak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, qati'ur rahim, orang yang ketuju memutus tali hubungan silaturahmi. Ya kan? Behigaan toko behual. Gara-gara napa, Bib? Urusan tempat. Kena gara-gara urusan ini, urusan itu, yang dihuali nang kada masuk akal nantu. Ya kah? Ada jua nang kaya itu? Ada kada? Pasti ada, ulun tahu aja dah. Usah dipadahi gin. Bapak, bahual. Ya kah? Melihat orang sebelah rame, sebelahnya kada rame, bapikir dah kemana-mana. Pak, rezeki itu wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Datangnya tuh kadang-kadang kada disangka-sangka. Ya kah? Boleh di sebelah pian rame, misalnya beusaha, bejualan, pian sunyi, tapi besok-besoknya orang banyak betutukar wadah pian nang daripada sebelahnya tadi. Kada tahu jua rezeki itu. Itu sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala berataan. Jangan katuju bahual, toko satu dengan toko sini bahual, nang sebelah sana lagi bahual jua, nang sini bahual. Napa nang pian cari? Urusan dunia. Dunia tu kada dibawa mati. Harta kada dibawa mati. Duit kada dibawa mati. Amunnya kada ada duit, mati. Coba. Coba ban orang punya kada beduit, bai. Ya Allah, beri maras. Ya, rambut yang asalnya di muka sini nah, pindah ke belakang. Ya, di muka ni mana, bai? Bersih habis, bai. Berarti punya bersih, rambutnya habis, berarti tu banyak pikiran tu. Kreditan banyak. Utang banyak. Sama kayak ibu-ibu berbagai pasar nih, apalagi di kampung, di komplek, dah, berutang baju 5.000 sehari. Ah, ulun tahu aja, boy, dah. Pina koyo. Bapang tetangganya dikiau menampaikan baju, "Anor lakasi bajuku, Nor, bagus lah, Nor." "Nah, aku, Nor, eh. Aku, Nor, eh, kada asaan nukar kain, aku nang tabagus ja sekalian, Nor, eh. Soalnya aku saruan saking supan kena mun aku kelihatan orang, makanya aku nak tukarkan wer renda kena, Nor, eh, aku pasang renda sini nya, Nor, biar tabagus sedikit, Nor, eh. Jadi biar lakiku ketuju jua aku lawan aku, Nor, eh, kada apa-apa aku biar utang butang kredit 5.000 sehari kada apa-apa, Nor, eh, tapi aku kan ketuju nang kain tabagus, aku kainnya kena aku nukar jilbabnya lagi, ini aku hanyar kena bawanannya aku sesuaikan ini biar aku tuh nyaman kena saruan lawan lakiku. Jadi aku biar aku begandeng lawan lakiku, kada apa-apa jua aku kada supan, munnya aku kain, Nor, eh, kayapa aku baju-bajuku buruk berataan, aku Al-Fatihah." Beutang 5.000 sehari, ada yang 2.000 sehari. Ah, ban mana, Bib? Pasar Danau Mare. Tuh muha-muha 2.000 tuh. Yang berdiri itu 5.000-an. Kenapa jadi tahu bebinian wahini banyak nang beutang? Bini ulun beutang jua. Nasib jua kaya ini. Babang Habib lewat nah. Han, dah. Ya kah? Han, jangan memaksakan diri. Munnya kada sanggup, kada usah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Kesanggupannya. Tangga behual, ni behual urusan dunia. Ya, nang kaya nang pian mati kena tukuh pian dibawa ke kuburan. Siapa nang nukari orang mati? Bapang, ya kah? Jangankan toko, jangankan baju, gigi palsu gin munnya mati cabut orang. Nyaman lah. Ada. Mun kada percaya, mati ja bedulu coba lihat. Alai kada percaya. Pian kan orang kada percaya jua orangnya. Kada pasian dipenderi. Mati ja lah rasai dulu kaya apa. Ya kan? Namanya bahual-hual napa? Ya, kata jangan katuju bahual, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kalian kepada tali Allah, wa la tafarraqu, dan janganlah kalian bercerai-berai. Nabi itu napa? Nabi diyakinkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi nih diyakinkan hatinya oleh Allah. "Wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak." Aku ceritakan, wahai Muhammad, tentangnya cerita nabi-nabi yang telah lewat, tidak ada lain untuk meneguhkan keimananmu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi itu diteguhkan imannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kenapa, Bib, jangan luntur. Itu Rasulullah, padahal Nabi itu dijamin surga sudah, Pak. Nabi itu dijamin surga dah. Iya, tamasih aja Nabi sholat, iya, tamasih aja Nabi anu nih, ya, berbuat baik pada para sahabat yang lainnya. Han, kita nang kada dijamin surga, ya Allah, sembahyang seminggu sekali, Jumatan, kadang-kadang setahun dua kali, Idul Fitri, Idul Adha, kadang-kadang setahun sekali, Idul Fitri wara aja, baju hanyar-hanyar. Saban tahun itu aja bajunya, maka hanyar tarus. Sekalinya apa? Ya, setahun sekali sholat. Ya kah? Kayapa kada hanyar baju nang kaya itu? Ya kah? Musala parak, ke musala kada pernah. Ada jua di pasar ni pasti ada musalanya biasanya. Tahu di sini ada jua kah? Berarti kepala pasar kada bermodal nenek. Bapak, ya kah? Nah, sholat aja ditinggal, kayapa nang lainnya percaya, kada kawa aja percaya. Tu Al Imam Haddad tu dalam kitabnya Nasaih Diniyah. Apa jar sidin? Orang munnya kada sholat sama orang tu kada bisi kepala. Pian pernah kah melihat orang, han? Pernah kah pian melihat orang hadir ke majelis kadada bakapala? Ada pernah lah? Ada, kadada. Munnya ada nang kaya itu, ulun bedulu bukah. Itu hantu ngarannya. Bapang, ya kah? Makanya kada usah bahual tu. Allah tu menghendaki kita napa, Bib? Ruhama'u bainahum. Kasih sayang satu dengan yang lain. Ayo, berlomba-lomba untuk kebaikan, fastabiqul khairat. Berlomba-lomba untuk kebaikan. Man dalla ala khair kafa'ilih. Barang siapa yang menunjukkan kebaikan, maka orang itu mendapat pahala seperti orang yang berbuat baik. Man dalla ala khair kafa'ilih. Ya kan? Berbuat baik, menunjukkan kebaikan sama dengan orang yang berbuat baik. Masya Allah. Paham lah pian? Hah? Ada kawan kada sembahyang, pian bawai sholat. Baik kebaikan nih, dapat pahala. Han, nyamannya. Padahal kita kada sholat jua. Tapi membawa orang misalnya, suruh menyuruh orang sholat, dapat pahala. Apalagi kita sholat sembahyang. Han, nyamannya. Han. Han, paham lah? Darapan. Bapak. Dah, dah, nang terakhir. Nang ketiga, nang terakhir. Jam berapa dah? Jam 4. Terakhir, ulun habis asar nih acara pulang. Habis maghrib acara, habis acara. Kena malam jam 1 acara pulang di Pulau Kapuk. Guring. Bahapal nah. Ya kah? Nang ketiga, ya kah? Qati'ur rahim yang kedua. Yang ketiga, uququl walidain, orang yang durhaka kepada orang tua, doanya tidak bakal diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati. Pian biar sujud behimat sampai dahi pian hirang sembahyang, tahantup tiang listrik, misalnya, ya kan? Jangan tetawa tampar nih. Bang, misal lah, pian baik lawan orang, pian sosial lawan orang, ya kah? Ada kisah lagi dah. Pokoknya kebaikan pian gawi sabarataan, tapi munnya durhaka lawan kuitan, semuanya amal ibadah pian dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya ada guru, ada habib salaman behimat. Nah, beb, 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 beb. Salaman behimat, duitnya kadada, bahapal nah. Basilahu tangan burut berapa? 50.000 sebelah, sebelahnya 50, 100. Duitnya kadada. Nang lebih parah napa? Sandal Habib dijuntan. Bungul banar. Beb, maambil berkah, itu lain berkah, maling ngarannya itu. Ulun dua kali dah kehilangan sandal. Mun di sini hilang pada toko, ulun bungkari barataan. Nang menjual sandal ulun juntani. Bapak. Hah, ya kah? Kuitan tuh, kuitan ulun sudah meninggal, Bib, jauh, Bib. Ya kah? Napa ini? Bacakan tahlil. Bacakan Yasin, bacakan tahlil, hadiahkan lawan sidin. Kaya itu, laulal ahya lahalakal amwat. Kalau bukan yang hidup, yang meninggal akan binasa. Kok bisa seperti itu, wahai Rasulullah? Siapa yang mendoakan yang meninggal kalau bukan nang mati? Ah, coba jaka bisi anak tu solehah, soleh, nyaman, kuburan yang dibawa Yasin. Munnya bisi anak durhaka, naudzubillah, yang dibawa ke kuburan lempok. Maisap di kuburan, "Bah, ulun ziarah, Bah." Maisap lempok. Lempok tu lem sandal. Diisap lawan manusia, bungul pada sandal. Iya, kada paham jua zaman wahini ini napa kah? Bapak. Tuh, ya kah? Hati-hati jaga orang tua pian baik tuh. Ya kah? Han, ada apa-apa kuitan, ada apa-apa kuitan, kaya itu, kuitan, kuitan, "Bah, Mak, doakan ulun, ulun nak bausaha, mudahan ulun dapat rezeki yang halal, yang banyak." Ah, itu. Ya, coba lihat Nabi itu. Nabi itu ketika menikahkan Sayyidina Ali dengan Fatimah Zahra putrinya, mendoakan Nabi. Apa doanya? "Allahumma akhrij minhuma katsirat thayyib." Ya Allah, ya keluarkan daripada keduanya, Sayyidina Ali dan putriku Fatimah Zahra, turunan anak-anak yang saleh. Keluar Sayyidina Hasan, syabab ahlil jannah, Sayyidina Husain, ya kah? Sayyidina Ali Zainal Abidin, Sayyidina Muhammad Ja'far Sadiq, Sayyidina, semuanya, Muhammad Baqir, semuanya keturunan orang-orang yang saleh berkat doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya daripada peringatan Isra Mi'raj, kenapa, Bib? Ya kah? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Silahkan pian berusaha, silahkan pian buka toko, silahkan pian berjualan, silahkan pian sugih, silahkan pian kaya raya. Tapi satu yang pernah tinggal, napa, Bib? Salat. Biar ja kita terlambat sembahyang kada apa-apa. Ya kah? Sembahyang duhur, parak asar. Sembahyang asar, parak magrib. Sembahyang magrib, parak isya. Sembahyang isya, parak subuh. Biar ja, yang penting sembahyang. Daripada pre lalu. Bapak. Kasihan kaum, lima kali bang kada sing datangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Melihat ke belakang, urangnya kada datangan. Bang pulang kaum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada ada urangnya. Benyanyi kaum. Baru sekarang musala kadada urang. Jangan tatawa. Mululu nih. Nang lamak nih. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Amin. Nah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang punya niat hajat, segala hajatnya dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, mudah-mudahan yang punya usaha, usahanya dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan rezeki yang melimpah, yang halal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita seberataan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.